Zeynep! Ya Barış, Ne Barış? Zeynep nerede? ben de bilmiyorum Zeynep'in nerede olduğunu. Nasıl bilmezsin ya? Ha? Hani bu planı yapıyorsunuz, beni kandırıyorsunuz. Ya şimdi de bilmiyorum diyorsun. Ya çok ısrar ettim ama bana da söylemedi ki. Barış sorarsa ona kesin söylersin dedi ki söylerdim. Bravo ya. Gerçekten bravo. Helal olsun. Çok güzel kandırdınız beni. Gerçekten. Bir dakika ya. Senin bana bağırmaya hakkın yok, tamam mı? Bunların hepsi senin yüzünden oldu.